Iferuana amodzi banja limodzi kuno ku ADRA. Cholinga chathu chimodzi kuphunzitsa anthu pati kufelanji. Motsogozedwa ndi Manganya ndife amodzi. Kuchuka kwathu komaso maina athu sitilaba. Odi. Odi. Bwere? Ndabwera. Ndi mwalawiratu. Asuna nene tu nthawi. Ah, iya, nanga nthawi zino Alipo ko. achokapo. Achokapo eh? Kuchoka achokapo. Chabwera. Kwa amayi anga watu akachokapo umakhala kuti nonse kuti achoka kuti atalikira iya. Itakhala inuyo mukhale uko. Oh, Muli bwa. Ndili bwino kai we. Ndili bwino. Ziko. Muli bwa. So mukhala swa basi. Eti sikudawa. Ah. Koma muli bwino. Ndili bwino tu kai we. Ayi, bwabwino bwino. Eti. Ndangomva kuita. Sunandiita. Yeah, kuitana kunaitana. Koma nanga mama wangati pano. Ndidaitana inu mwabweraso ndi Iya, awa. basi panopo ndingofunsa kuti ine ndikakudikireni pati. Atsikana ndikakudikireni pati ne. Utha ukwandidikira pa mtengopo. Pamtengo ere? Chabwera. Iya. Chezani. Mucheze bwino. Iya, musakadikire. Oo. Sopano bwanji. Ndizipitirira. Mukandipeza kunyumba kapena. Nditha ukakupeza. Sona awa inuyo mukadikirira kuti pali chani. Tikambirane. Msasiya kuna kuti mukambirane bwino bwino. So muzikambirana ine ndili pampa. Ndakuwuzani kuti achokapo, ngakhala achokapo. Mwina angozungulira paselipa, mwinanso ali kuseli uku. Nthawi inaliyo satani. Paulo wanena kale kuti achokapo. Akufunsa wanena so kuti achokapo. Ndio koma kuchoka kwa iwo ajatu ndi athaimi. Mayi aja amakhala ngati Ati amakuwerenga mwa uju. Sunakulebe. Tikangolowa nyumba. Sunakulebe. Maopa choncho ifika chani? Eti. Ndakazako. Ndimoyo. Kazako ndimesa nduyu. Iyayi. So pano. Inu. Kodi Kodi iyayi. Wathamangira. Iyayi tadikani kaya. Pakhomo ndikukhala pano ndipanga. Si pako koma nthawi zonse ndikabwera pamakhala pako. Eya, pakhomo pano sipanga. Ndiye ndikukuwuzani kuti kuchokako achokako. Eti? Koma sinzo atalowera pati. Mwina ali kusali kwa nebako. Mwina ali Ndiye ndifuna ndikuuze zona zoti sikuti tikachedwa mu nyumbamo. Tatiye tikalowe nyumbamo. Abale, Tikakambirane bwino bwino. Tamasukana abale. Paliso kuti paliso kuti sitikachedwa. Sitikachedwa Lero limene tachezani bwino bwino. Basi kose mmalandire chimene mupatira chani. Kodi amatero tu. Ndimatero ndi kuti chani. Ndiye ndikupita. Ndimatero ndi kuti chani. Mayambiro kumakhanga ndikukanakana kenako basi. Takhalani muno. Muno mukhale. Koma ndiye ndikudabwa Ndiyo maopa kwambiri bwanji. Mapeto ake tundenga tachokapo atipeza tonse titangokhala. Musanacheze mmene mmachezera. Kodi inu sitinauzana kuti no panopo tizingocheza. Kuuzana kuti ya? Tizingocheza. Kucheza kutanthauza kuti cha. Nanenatu bwinobwino. Koma iwe Paulo zoona kuteko zimene zichazo ukuzilimbikira. Ukuzilimbikira zimene zichazo. Inetu sininkalole ndikuuzeni. Ati ndisiyane naye. Chifukwa? Chimene chiche nchifukwa chokwanira? Sichokwanira? Iwe ukandione panopa kuti ndine wankulu. Iwe chabwino mandiona ngati ndine wankulu. Koma ine sindimakuona kuti ndiwe wankulu. Iwe ndi size yanga ati. Iya. Mukhoza kumane ati ndi size yanu. Koma tenti ndine chilungamo. Lero lo kundipanga inu mpakana. Zoona zimenezo. Nakuwuzani bwinobwino. Tenti panopo Paulo takamba ina. Takamba ina. Yokhayo yonse nde iya ndayikhwacha sakunamize. Paulo. Takamba ina. Paulo. Paulo. Ine kuti ndikusiye iweyo ndiye sizitheka. Elube. Ndisakunamize. Ndikambe ina. Kamba ina. Mawa ndokoma. Elube Paulo. Tizimve zimenezo. Kodi mukokomeza ndinu? Ine ndimabwera tikuperekeza. Ndipo ngati lero kuti bwenza inenso ndikuti ndikufunapo yanga. Ndalama. Iyo ndilipira. Sindingangobwera. Ineyo ndikulipireni. Nanga ndingoperekeza olere. Awa muna akuperekeza kuti ine ndizalipire makobiri. Ngatakubwerera. Ngatakubwerera. Amandiperekeza ulere. Kodi ine naitana inu naitana iwowa. Koma amandiperekeza. Ndikangoperekezamo ndimapezapo cholowa. Iya. Sono kumakhala moyo umene untawuni muno ndisizithandiza. Mama uti undifuse bwinobwino kuti kwenikweni ndichani, ticheze nyumbamo undifuse bwinobwino. Za nyumbamo zisiyeni. Za nyumbamo zisiyeni ndanena kale. Nangati kutaya nthawi itupa. Yachani. Mama uti tikanalowa nyumbamo basi kucheza ngati muchedwa. Mai, nanena inu ndiye tizingocheza kashurushanako. Paulo ukunena zona ndithu. Ukunena zona iweyo. Aziti. Ukunena zona. Ziti. Ine ndesiziteka. Ndisakubisisa. Koma ticheza pompano. Ngati kuli kutipeza otipeza watipeza pati. Pompano. Tinayamba tachezera banja. Tinayamba tachezera banja. Chabwino. Ngamacheze uyi awa wali pomwe. Chabwino mwabwera nina nino chomwe mumafuna. Ine ndimafuna chithandizo. Chithandizo chachi? Zithandizo ndi zambiri. Ine ndimafuna chithandizo. Mwakana kulowa nyumba bora apasi. Ndipo chithandizo choyamba ndichoti tilowe nyumba. Pochoka kumene koko basi ineyo ndinene nonso pano zosowekera zanga. Iyayi. Nyumba musitilowa. Nena ni chithandizo chomwe mukufuna. Paulo undione lero kukula ine. Undione kukula ine. Paulo. Ine ndakuza zoti ine sindimadandaula iwe ndi size yanga iwe tu ndi wankulu. Ndikanayamba kudandaula ndine kuti uyu ndi wang'ono koma iweyo ndi wankulu size yanga. Ndiye iwe kudandaula chani? Ndakula patipo ine. Ndakula pati. Musakambe kwambiri anyamuka tazitsatira. Iya. Nangano. Iya. Nangano uziwa. Paulo. Nanga ngati tikachedwa ngati. Iya, sitikachedwa koma mukhale pansipo. Nyumba isiyanga tu iyi. Nyumba isiyanga takani. Asikose timachezamo imakhala yako. Erube. Ine iyayi. Ndiye kuti wapeza. Wapeza wina. Ndikuwuzani anthu adamatero. Nga nthawi zonse zija makulandira bwino lero wangondipezano basi kungondiseweresa seweresa. Usalole. Ngati amayenda mbali ndiye wayendadi. Koma panopo ndiye wayenda pakati. Ukuziwa. Osasiyasiya. Sitisiyasiya tamini. Koma zona lero akana ati mwakula ndinu akulu. Myezi iwiri yonse nthawi yonse amaleka kukamba. Lero ndiye mwati pasazoyamba yamba. Akobita. Muona kuti mpanga bwayi. Nanga yawawa nanga. Iya. Programu yawawa. Nanga mpaka siya ine. Eti. Komano tunkhani ndi imeneyo yo tsopano nangano basi ningochoka choka zona Paulo. Tatiyeni tizipita. Nanga ningochoka choka Paulo so. Hakuna miza ndani kuti ine ndi wangu. Kapena tumapeza. Hakuna miza ndani. Paliba kundinamiza. Paliba kundinamiza. Alipo amene akunamiza. Basi tiyeni tizipita. Koma. Mwina ndi ameneyo sakupanga odi. Mujagala kunyumba? Kunyumba. Timamufuna Paulo. Paulo? Inuyo? Amafuna mwawiri ni Paulo ndinda? Ineyo. Inuyo? Awangu ndiperekeza. Sasa jumbo mubisa kumbuyoyo. Ndiyanga iyi nabwera nayo. Munabwera nayo? Nyumba jumbo yako nyumba kwangako yakhala yanu bwanji? Ai wandipasa. Amaita nani? Wandipasa ndi Paulo. Wakupasa ndi Paulo. Kwadipa njani kwadipa ine. Imene sindikudziwa ine. Ndi uje ndi Paulo? Ai ndibwesiranga ko. Hey! Inuyo chibwenzi ndi Paulo. Paulo! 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 Mai! Chibwenzi. Ndi chibwenzi yangu. Paulo! Tabwera kuno. Tabwera Paulo. Akudabwa. Osati tabwera mai. Uyo ndi ndani alipo? Auze chibwenzi. Kapena ndinganena kuti awo ndi ndani kwa iwe. Ananyuma. Ndi ndani wako? Ngwauza Paulo chani tamasuka. Ngwauza kuti ndi abweziranga si basi. Khani ya. Mai tachitani manyazi mai. Manyazi aja. Zina la chibwenzi. Mmene muli linu kukula kumene kumunga munena mwanayo kuti bwenzira. Kukula kwacha. Kukula kwacha. Inu mmene makuliramu zo. Mwana ndiye utiyo. Mwana uyuyu. Ineyo tu uyu ndi size yanga. Ulo inuyo mutati mukhale naye ndi size yanu bwinobwino amene. Mukhoza kuona so kuti ndi size yanu bwinobwino. Inu mwachokera kuti amai? Ndachokera kuti? Ndachokera kwathu. Bwinobwino ndi ndani apa? Awa amakhala kundifuna ndidakhani kwawo zoti ayi Paulo ndione kukula lero. Jumbo. Ndione kukula lero. Ndi ndani? Paulo kutenga di jumbo iyo. Takatenga jumbo yo tatenga. Kodi bwanji Paulo. Sopano Paulo bwanji kodi. Tapereka ni jumbo sikuchoka bwino tu. Tabwesa ni jumbo. Paulo nesa wandiwa. Pereka. Zinthu zili mbene mwandizanga. Ndizanga wandipasa Paulo. Paulo ali ndi nyumba. Nesa magwira ntchito. Paulo ali ndi nyumba yotanga tenga zinthu kukwikira ninu yamayi akuluakulu nopanda. Kodi inu mukulimbikira bwanji pa akuluakulu? Mukulimbikira bwanji pa akuluakulu? Ine mukandione kukula bwanji iye yonse ndiona kukula. Iye yonse ndiona kukula. Waona kukula lero. Waona kukula lero iwe. Wamva iwenso mabwera kuperekeza. Kuperekeza? Mulibe manyazi, mulibe chochita mmakuwa. Manyazi achani, manyazi achani. Inu. Manyazi achani. Mudze kuti mwandipezamo mundimvetsetso chisoni. Azimayi akuluakulu ngati inuyo ndi amene tsopano tikuononga vana ang'onoang'ono ngati amene. Inu mwana wang'ono ngati uyuyu. Ali ndi chibwenzi chake chaching'ononso choyenera saizi yake. Nde mukachoka uko inuyo amayi akuluakulu kudzamu kandinena kuti mudzamu. Wachita kundiitana atuyu. Wachita kundiitana sikuti ndangobwera kufuna kwanga. Wachita kundiitana kuti ndibwere kunoku. Ndipo amandiitana. Zotengatenga uko. Ndakatenga kuti. Usamugawire mwanayo. Mwanayo akatenga. Akamugawire mwana nzake yasanalowe mpabanja pomwe amayi akuluakulu tamvani manyazi inu mwanayo wachepa. Mawu amene oto akuninyasa kwambiri. Ndiye ndimene ndikukuwuzani zakuti nati mukumuona kuchepa ndine. Inetu uyu ndi size yanga. Uyutu ndi size yanga ndikukuwuzani mwamva. Paulo zimene zizembike liti. Iwo libe mani. Auze kuti miezi iwiri yati. Kudula moyo wako paderadera. Ngati amayi awatopa ndikuyenda kumene koko nkudzafuna mwana ngati iwe. Sudziona kuti atopa atha masitayila onse alefuka ndimene akunotsaugayire. Iwe Paulo samakambe choncho iwe. Akuti ineyo ndatha masitayila. Akuti akanazungulira mutu uyuyu ndi masitayilo aine. Akanazungulira mutu uyuyu ndi masitayilo aineyo. Ndapeleka ni jumbo. Paulo zona. Ndapeleka nikachete. Amayi akuluakulu mungamalole zinthu zoyambayamba ngati dzidzi kuti mutenge mudzipita nazo kunyumba. Ava akagula dzulo anasana adye inuyo mutenge mudzipita nazo. Akuluakulu ngati inuyo. Paulo ndine wamkulu. Tatieni. Amayi, iyayi Paulo ndine wamkulu. Tatieni. Iyayi ndine wamkulu eti. Inu kaperekani kwakuluakulu anzanu amene anakupatsani matengawo. Inu zona mwana ngati uyu mukatsatire mwana woti akhala mwana wamng'ono sanakwatirepo ali ndi chibwenzi cha mwana mnzake. Osangonena kuti nawenso umayenda naye bwanji msanje. Osangonena bwanji kuti nawe umayenda naye. Iwe ukuti chani? Kwa malini Paulo tionana kunyumbako. Koma zona Paulo zona amayi akuluakulu aja sakukuopsa iwe. Amene aja saligulula wako iweyo. Achimwene. Ineyo ndikamati nzanga weni wapamtima. Olo akazanga olo abale anga amaziwa ndikamati achimwene. Kumakhala ndikulankhula kuchokera pasi pa mtima. Patauni pano kopanda mbali wanga iweyo mbali wanga manganya. Ine nali ndani? Ndinde akazanga tinakambisana kuti no munthu chati samsiye yekha iye. Ndibwere ndifufuze kuti kodi nkhani ya ku court ili pati. Achibwene chifukwa nditha kuzipereka ine kuti malo mwa inu ndimangidwe ine. Iya izi si za Yesu. Nkhani ndi ina yake. Chabwino. Ku court nkhani za ku court muzisiye. Oho. Zikhali za ku court. Chabwino. Chifukwa tikayamba kuzitosatosa za ku court mwina mwachitira kuisa. Mawo tizikakankhani ku court osamakamba zambiri sindimamvesesa ndamba kumvesesa. Oho. Kumene kuja bambo sumalankhula zofuna zako. Umalankhula zofuna za majaji zofuna za maloya kuti nkhaniyo ayisate bwino. Sumasuka munthu. Umamasuka kulankhula zokhazoka zogwirizana ndi nkhani. Chabwino. Nanga sitikakhala kunja kuno. Eya. Ndikupitira ku court. Timaganiza kuti chonse chiganizayo tikukalankhula zonse ukalankhula. Pamakhala ndondomeko ya malankhulidwe. Zina suma pasidwa pata. Iya zopanda ntchito. Zina zimakhala zongolalamuka zoti mukhoti muja sizingathe kuwathandiza kuti mlandu wawo ugamule. Komanso kusankha achimwene ndikuchenjezeni. Koti ukaswiriwa ku koti ndaphunzira. Kumamvesera kuti funso lija kuti chani kumayankha funso. Usamapite kuti ndikakamba chakuti sumazikamba. Usathinyiziremo zifunaye kukamba asana kufunse. Fena amafunsa funso ili amathinyiziremo zimene zifunaye kukamba. Amati I answer the question. Koma chimwene pepani kukamba ngani? Mwavala bwanji? Ine ndikuoneka achimwene ine sindimakuziwani tu. Tsono mukubwera kwathu tu. Kunali zinache Adalia. Adalia. Oh, Adalia. Mtu ngati wangu. Tsono mukubwera apopo. Ndimuna Adalia. Sono zavala inu zotu. Achimwene. Sono makala aziso, fya makala wadi achikazi tu. Atiwo. Mukanga danso machoka kundende potuluka pangoti aina acha anati siya kunoko za siya zovala zivalani. Muzipita kunyumba. Achimwene mavala bwanji. Ayiwere kutero kutu suti imene. Andisokesera ndi alamu anu. Wafuna muzifanana. Eya. Kutero ku asankhidwa kukhala ndithu wamvano. Ndiye kuti tikufuna tikamapita iwo ngati zomwezi inenso ngati zomwezi. Eya. Sono muzinyezimira tizona kuti uyu wapita apo yo nginde. Muzinyezimira. Achimwene ndikuza chilungamo. Kumakhala osamala paziko nzofunika. Ko basi. Achimwene ndipo kusamalira paziko. Chandisangalatsa mwana kuti mufuna muzifala zofana ndi akazana. Eya. Mkazi ni munthu weni akwamusamalira. Si munthu oti kumampanga puzupuzupuzu iya mkazi kumamusamala anatibereka ndi azimayi athu. Ndipo mkazi ni mankhwala. Inu simunamvepo nyimbo imene? Iya. Kuti mkazi ni mankhwala. Mali aporesa mkazi ni mankhwala. Mali aporesa mkazi ni mankhwala. Kodi ndiyovuta. Umatuka kwera. Iye makupolesa. Iwe ukakwera. Iwe ukakwera. Iye makupolesa. Iye makupolesa. Ati ndi injection. Iya. Achimwene. Sifuna kuti ndisheke iya. Koma zanyalipange chonchi. Oho. Matichani? Ukakwera. Iye makupolesa. Ukatani? Ukakwera. Iye makupolesa. Tsopano. Paizo nyimbo jamati. Yeah. Antonio walia Antonio ngapata maji. Walia amani amungalia. Walia amani amungalia. Imeyo kandivine. Imeyo kandivine. Antonio walia Antonio ngapata maji. Walia amani amungalia. Walia amani ngapata maji. Ndakumbukira ndanga. Walia amani ngapata maji. Mama. Walia amani amungalia. Onyo wali Antonio ngapata maji. Mama wali maji amungali. Onyo wali Antonio ngapata maji. Wali. Ino kuvuka sima ndasia. Nanga sina accused. Oho. Yetu. Antonio wali Antonio ngapata maji. Wali maji amungali. Onyo wali Antonio ngapata maji. Ino tusizika tena. Mapena. Antonio wali Antonio ngapata maji. Wali maji amungali. Antonio wali Antonio ngapata maji. Wali maji amungali. Wali Antonio ngapata maji. Koma bambo. Koma mura. Ali Antonio. Ndikupira kuvira because I'm an accused. Sizingateke. I'm an accused. Bambo. Womangidwa. Pano yatinire chilungamo. Alamundi. Chibadwire chibwerere pano chikwatirire pamzi pano. Zoti alamundi 100 nyokongora chonchi. Ndipo mwana ndi 100. 100 nyabwino. Yochongeka. Maji kuti maji uyu ndi G. Mawi W uyu W. Handwriting. Alamu munthu wamkazi azikhala ndi handwriting. Timanena kuti muziphunzisidwa kale twaphunzisika takhala ndi chonchi. Mufuna muziaona bwino. Ndifuna alamu anziaona bwino bwino. Tizikamba nkhani bwino bwino. Mumasuka. Eya. Khalani mwapo. Khalani basi. Eya. Alamu tinene chonchi. Kukuuzani chilungamo chake. Afuna tu akumasukireni. Ndikumasukireni. Eya. Koma choyamba ndifunse alamu muli bwanji. Alamu ndili Ndili bwino. Zikomo. Ine tulizibwino. China chimene ndinene pano mosabisa. Kumafunika alamu kugwada pasi ndikumuuza Mulungu wakumwamba zikomo kwambiri munandipasa nkhope yokongola. Alamu ndinu wokongola. Amen. Alamu ndinu wokongola. Amen. Zabwino kumayamikira. Number 1. Munthu apata khala wokongola. Koma handwriting yotandikodi. Yolakuta. Ndiye mwamuna amanyanyala. Kuti tsopano ineyo ndiwerenga bwanji. Pakuti zimene ukulembazi zikuti tisokoneza maso. Kumaramu mmene mwapangira handwriting apa. Tabwerezaniso pawo. Nenda ngoyerekeza tu apa. Apa nenda ngoyesala. Mwangoyerekeza handwriting nyinyi. Alamu muli handwriting. Alamu muli handwriting. Yowerengeka. Mapesa kupeza anthu ndithu munthu kukwatiwa mkazi wokongula bwino bwino. Kuma handwriting. Kuma kale handwriting. Abambo. Bambo kuti alembe handwriting kuna kuti tsokono. G uja ngati O. Chifukwa chake pali mawala mukuti ati chatimbe. Pasina chipaka kuti sichinapya. Koma inu chanu chatimbe ndipo chapya. Chapya. Inu chanu chatimbe chapya. Kale maphunzitsa makuphunzitsani kalembedwe. Kalembedwe. Line amati W amapanga chonchi. Eya. Y. Samakhala W amita makhala wi. We chonchi. Asatuluke mchani mmalaini mo. Yeyi amapanga chonchi. Kupita pansi. Kukuphunzitsani malembedwe kuti ukamalemba wowerengayo asavutike nawo. Sono malembedwe sumazilembera wekha nthawi zambiri. Umalembera wina. Chimozimozi mzikana ulo mzimayi akapapanga ulesi ni maphunzitsidwe ya handwriting chikamba ife apa. Simavuta kuti nawe. Ati kunyada. Tatame manyadwe ndikusa handwriting yonyada. Antonio mume kazi wonyada. Antonio ali Antonio baba maji. Ali Antonio. Yakuti chanicho. Kumene kuti handwriting yabwino iyi. Kunyada. Kunyada. Mkazi wote akuzo handwriting jeni Antonio ali Antonio ali Mayo ali Wona you. Bambo. Handwriting ndio funika. Pakuti uyo akuwerengayo. Savutika. Akuikire very good. Madzo kuti ukamawerenga. Mene ungathamangire kumaliza kalata malinga ndi mene munthu walembera handwriting. Zonadi. Tsono ngati munthu analembe bwino umachedwa kuwerenga unu kumaliza kalata. Umabalalika. Ndi a ta ta. Pena usiye kuwerengako. Nje unokuti koma somono bola tu handwriting ya uje uja. Why? Handwriting. Chibaro. Iwe. Umasa kumbukira basa. Kuti bola handwriting ya uje. Koma handwriting sili bwino. Koma lamu. Ndikandikula kwirani. Kodi nonse chimozimozi mikono, miyendo. Abale ano ya chimozimozi makongoledwe yache. Amayi tu anali chonchi. Anali chonchi bayani? Amayi anali ndende. Momwe tilili fe. Kuma mtundu usakuna mizeni. Chifuka ngakhale kumene mtundu usunangokongola nkhope. Olo akamaenda. Olo maona handwriting. 400 ngechitika apa ikutionesera tu ivi chikhali chawo kumene kuchukira. Ma W. Ma O. Ma yei. Olo nyimbo kwa maimba. Umakuti nyimbo iyi kwa iya. Umati Imba sinda nyimbo. Imba sinda. Olo even kuchezo nyimbo poimba mmachita kusintha. Kwa basi kumamveka ngati Golomo ngamwira nyama Mwabona chili chonse pamika rhythm handwriting. Mwatipeza alamu. Mwatakupezani. Ngasinkhani zomwe ziti umazimva za kukhotisi. Ndati mwanga ndikaone. Ndingomva ndafuniza kuno zonse kuti ziyende bwino sitinaonane paja. Ndendati ndisachezerano pang'ono zimenezo komanso zinaso kunyumbako. Chimwene anu aja situ zoti chikuchitika ndi chani. Zochitika zawo zosalongosoka kwenikweni. Ndebe izote ndizisiye koma ndimangofuna ndingokufuniraniza bwino kuti ndikukupemphererani kukhotiko zonse ziyende bwino basi mukhale omasuka. Alamu ndikuwuzeni kuti Mulungu ndi wabwino. Basi. Olo kuti wamangidwa. Usasiyane naye Mulungu wako nzapa dziko lapansi. Nthawi zina tikakhala pa mavuto timati Mulungu wandisiya, Mulungu sasiya munthu. You just have to understand kuti what I'm going through is because of what I did. Inetu sindikupanga blame aliyense. Fatima kuti apanga blame anthu. Andamizira anje. Ala Mulungu kuze mchilungamo. Kumbali ndi kuno. Masukani. Kumbali ndi kuno. Zichitika. Zichani zimene zoti. Kukotiko. Menda munera judge. Malo yawo. Palibe kuti nkhani akuisemphanisa amene kuyenderamo. Ningozoti nkhani yitu ndi omwe yakuyendesa muona. Sakundinamizira nkhaniyo. Nkhani ikuyenda pakuti nkhani ikuyenda pakuti. Koma ine ndimati ndipemphe boma ngati kungatheke. Kuti akandimanga kuja ku prisoniko. Sizingatheke kuti machasikono azibwera. Kuzandiona ndikundiona. Ine ndikwaziwa azipita bwino. Chifukwa akandimanga Mwani bambo. Moni mai, kaya muli bwanji? Tili bwino kaya iwo. Tili bwino. Ali bwanji? Tili bwino kaya Zakayo. Tili bwino ali bwanji. Tili bwino muli bwanji Zakayo. Tili bwino. Zikumko basi. Ndikumva ndili ukuku kuti khoti. Kaya zikwenda bwanji? Iya mai kukhoti ko. Ndana kuti zakukhoti zoti zisiye zikhale konko chifukwa anthu akukhoti majaji ndi maloya. Ndi anthu ene kumapasa ulemu. Ndi anthu oti mawu malemba amaziwa. Komanso nkhani zoti tikalakwirana kunja kuno ndipita kukhoti tizichepesa. Tiziyamba kaita kambirana. Komanso mayi ine ndikuthokozeni ine mpongozi wanu. Kuti maberekedwe anu ndi malemu akulu anu amene anabereka awa ndi machasikono. Ndinu nomwe ndiona kuti tizochitika chimozimozi. Ayi kuyang'ana chunu cha ananuwa machitidwe yawo ali osangalatsa. Mayi mwana wanu ndauze chomwe wavina papa ine kukhala pheni kuti mavinidwe amene akubwerezera chunu chimozimozi machasikono. Bayi ndipo ndi ana okongola maosanyada. Nana kuti ani ma handwriting abwino mayi mwaphunzitsa ana nkhani zabwino za banja. Ndipo sindikukayika kuti mayi inuyo khalidwe lanu sizoti anawa maphunzitsa ali ang'ono kuti muzi apita. Unosala mundapongozi anu. Ndibani? Ayi. Ndamanu tu amene. Ndibanyasi anu. Mukani pakanisa mchuno. Imzona. Oho. Nimafuna ndikupone ndipazi tu kuti akodi mkuluwira kuti ndikale. Wanawakata chonde osama swapala kulwa datelo. Kwachaka pamudza bala umasiya pazo sati mulomo. Tikapatsidwa tumwa.